Okurugirira Abariisa ba district egi endwara zirimu enguha, omusito, kashanku, ekifuruto n'ezindi nyingi nizo zitahiriire amarisizo ga Lyantonde ruro, kinuuka hamwe na kyemamba. Abariisa obuzibu obu twine n'endwara z'enguha. Enguha ziteganiise munonga kandi amate gaitu gakyendeera. Hakuba twinemu nk'amashiyu, twinemu emisito, byona kandi nimpora bagira ngu n'endwara nibagira ngu byona nibireetwa enguha. Biteganiise amatungo gaitu production yakyendeera na n'okufa kwabamu. Masitegi chodi yakwatente tekabura butakyendeeza nanka amazi production zigaruka hansi kandi Abariisa bifitemu nk'abagiye akasente akukuba nakatreating ensenso okukuba nakagura emibazi byona okati ebyo nokuheza kukyendeeza Abariisa nga batakibonana. Ekigambo ngu entiina zimazire kufa, ezindi ziburize amate kandi omunwa ekishangiire n'ezikujuukire emugongo, ezihumira amaisho n'ezirikutonya orufuzi. Babashaho b'amatungo n'abandi bakugu omu kukyondooza bahikire omu marisizo gatari gamwe na gamwe okuhajaana aha ndwara ezi n'okuhabura Abariisa omu miringo etari emwe n'emwe. However small it is, come and we add on the knowledge. Come and we add on the what? Abantu abakwepanka ngu nibamanya nibo batakumanya. And there are those people who think nyowe nimanya ninye doctor wa Lyantonde ninkora Lyantonde kashagama nkahi yona nimanya ogu nimanya ogu nimanya. Nk'ibizirwara byose tuzirebe nizani zisheshe urine erinanke red mbwene irimu nk'omusayi irimu omusayi wagireba nokora kunkugireba ninkira kwinfominga bosi kutera omushaho ajajanja. The best way to treat subclinical mastitis is using dry cow therapy. There are those dry cow tubes. Unfortunately, we have none at the market. We're encouraging these guys to bring them. So on your last day of milking, you administer there your tube, dry cow tube. So expect within that range of the dry cow period, it is long acting. Mibazire kumara obwa hati nikigamba ngu tekarebukire bitu nibija kukora kikubasika kurwanisa endwara egi. Gashoka Sandeke William.